I've been getting it since a toddler. I keep dollars on my head. Been a real one is my motto. Handle my problems, I ain't scared. Cheque nomás esta perlita, me llena de orgullo al verlo en estas condiciones, ya que cuando lo encontré no estaba en sus mejores días este SRT4. También por el lado de acá tenemos el monstruo. Como vieron en el video anterior, lo subimos a 22 libras y pues lamentablemente el thermostat housing no aguantó, solo tenemos que reemplazar por uno nuevo o modificarlo mucho más chingón. Una vez más, bienvenidos al canal, compas. El día de hoy vamos a estar instalando una pompa de performance a este nuevo proyecto para que tire más chingazos, ya que la pompa original tiene bastantes problemas ya. Vamos a estar instalando una 255 Bravo Pump, que el beneficio de esta pompa, compas, es de que básicamente se mira y cabe como una original, pero con mucho más huevotes, compas. Esta, si no me equivoco, corríjame, casi te puede llegar hasta los 400 caballos de fuerza en poder. El flujo de gasolina es mucho más chingón que la original. Eso es lo que vamos a estar haciendo el día de hoy, y vamos a estarles enseñando cómo hago todo eso. So today, boys, we are going to be working on the new project. We're going to be installing the new pump. It's going to be the 255 Bravo pump. You can find it on Modern Performance, but basically this one replaced the OEM one and it fits like one. But it said that this one you can push it more and it will give you more power. So I'm gonna be showing you how you install this, and hopefully you like the video. Bueno, compas, básicamente para quitar el tanque vamos a tener que remover este canister. Solamente son dos tornillos de 10 milímetros y pues ya quitamos la llanta, que es lo más importante, y de ahí para adelante desconectas lo que es la pompa y sigue el proceso de bajar el tanque. Alright, boys, so we ready to remove the canister. We disconnect the fuel pump. So now the next step is basically 2 screws. And basically we're gonna be dropping already the tank. It's easy job, so it's not complicated. So we're gonna start by doing that. Bueno, compa, como les estaba explicando, es de que ya removimos lo que es el canister, desconectamos lo que es la pompa de gas, y solamente dos straps son los que están agarrando lo que es el tanque. Este trabajo no es complicado hasta que llegas un poco a lo que es la pompa, pero como ya lo he hecho varias veces, a mí no se me hace complicado, pero por eso mismo les trato de enseñar a la gente que no lo ha hecho, que pues tú lo puedes hacer en casa. Básicamente quitando esto va a estar cayendo el tanque. También asegúrense y no se pasen de bestias de que el tanque no tenga demasiado gas, como yo lo anduve manejando y lo dejé más o menos abajo de 1/4. No vas a querer tirar el tanque que esté lleno de gas, porque no lo vas a poder subir para atrás. Y ahí está. Ahí está el tanque abajo. Ahorita lo vamos a estar sacando afuera y sacando la pompa de gas. Bueno, compas, ya removimos el tanque y chequen, este carro sí estaba abandonado, porque hasta una ardilla aquí vivía. Aquí tiene sus nueces, todo el pedo. Por el lado de acá tenemos al compa Emerson, que me vino a ayudar, y pues ya saben, su RSX súper pasado de bestia. Este color, la verdad, provoca miradas, pero pues vamos a estar quitando ahorita la pompa. Me parece que es la original, porque no se miran señas que se haya removido para nada, y si es, pues ya debe estar hecho un chocolate. So boys, we're gonna be removing the pump. I don't see no marks of removing nothing, so basically I think is the original pump, so that thing is no good no more. So we're gonna be removing that, and let's see what's going on inside.
Puta madre, look at this right here. Miren el filtro. Me parece que este filtro, no sé si es modificado o qué pedo. O me parece que es original, pero no creo porque ya está hecho. El tanque no se mira tan sucio. So, aquí tenemos el problema de que me parece que no, pues esto ya no deja respirar la pompa, güey. Todo esto está completamente echado a perder, compas. Solo vamos a estar abriendo y vamos a estar pues usando el nuevo kit que trae todos los filtros nuevos, los sellos nuevos, todo lo que necesitas, compas. So, vamos a ver qué pedo. Bueno, compas, como ustedes pueden ver, la pompa ya está bastante maltratada. Y pues aquí estaba, este es el filtro, chequen. Todo derritido, todo despedazado, lo que estaba adentro. Y chequen también el filtro de afuera. Está deshaciéndose y ahorita le tuve que hacer así. Y para pasar a... Está súper tapado. También está todo dañado, los plásticos, los rubbers, chequen. Miren, se está deshaciendo. So, está bastante malas condiciones esta pompa. No sé si es original esta, pero dice Brabro. Pero me parece que también la original es Brabro, pero con mucho menos potencia. So, por el lado de acá tenemos todo el kit que se le va a estar poniendo. Ahorita la voy a estar instalando. Es básicamente es como que si estuvieras poniendo la original. No tiene ninguna modificación, solamente que el flujo de gasolina es mucho más chingón en esta pompa. So boys, as you can see, the filter is messed up already. I don't know if that's an upgraded pump, but basically that pump is destroyed. The filters too. We're gonna be installing this one. Is basically putting the same as that one back, but except for this one has a little bit more of power. So we're gonna see, and we're gonna be installing the whole kit back. Bueno, compas, ya pusimos la pompa adentro. Solamente son 2 cables positivos y ya los instalamos. Y este kit incluye lo que es nuevos rings para evitar cualquier problema. Este ring lo vamos a poner nuevo para que todo jale como debe de ser. So, básicamente iría así. También te incluye nuevos filtros que lo vamos a estar instalando. Y básicamente así quedaría la pompa nueva, con nueva pompa, con nuevos filtros, nuevos rings. Y también te incluye pues el ring que va en la parte del tanque. Y este kit cuesta igual o si no hasta más barato que una pompa original y con mucho más huevotes. So, ahorita la vamos a estar instalando y pues vamos a darle unos push a esta bestia para ver si funciona al 100%. Bueno, compas, como ustedes pueden ver, esta madre resbale bien y no tengas problemas metiéndolo, es que mojes tu dedo con un poco de aceite y lo pongas un poquito alrededor de lo que es el seal y esta madre de lo que agarra la pompa. Eso evita de que esta madre se meta de más y usualmente los dos resbalen al mismo tiempo. So, ahí ya está puesta, ya nada más falta poner el ring. Le pegué una limpiadita y pues solamente poner el tanque para atrás. So boys, I already installed the pump, installed the new seals. I recommend putting a little bit of oil around the seals and the gaskets, because so that lets you slide the pump all the way through without having any troubles putting it in, because this seal sometimes gets in and you're gonna be struggling a lot. So that's like a little tip I can tell you. But right now it's ready to install and ready to check if the car is reacting better or what's going on with it. But I think it's gonna do way better, because basically we upgraded nasty on the fuel pump, and you already know the filters and all that stuff were messed up. So we're gonna be installing this thing back.
Ahí sosténlo. Ahí está, compas. Una vez puesto uno, ese tanque no va para ningún lado. Pero la mejor manera para ponerlo es con un gato y otro compa que te está ayudando para que balanceen más o menos lo que es el pinche tanque. Y eso que tenía un poco de gas, pero aún así se los complicó, ¿sí o no, compa Emerson? Sí. Se les complicó un poco al ponerlo, pero ahí está. Bueno, compitas, ahorita viene el momento de la verdad. Ya conectamos la batería y ahorita el compa Emerson le va a dar switch on para ver si prende esta madre. Dale. Ahí está. Ahí se vio que prendió. Prende el carro, fuck it. Está neutral. De volada, güey. Y con la otra pompa, güey, no quería prender a la primera vez. No quería prender, güey. Uf, papá. Al primer llavazo, papá. Damn. Con la otra pompa, compas, la verdad, si lo quería prender, le tenía que dar como hasta 3 veces para que primeara la gas hasta acá, hasta enfrente, porque ya no quería, güey. Este es el primer pinche llavazo y tiene menos de un cuarto de gas, güey. Y era putazo, güey. Damn. Ahí está.